Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak damkhawm cio maw? Tuini cu thuthang cahram fing khat kan hlawm aw hnik ding. Thuthang menmen le thuthang cahram ti hi a bang aw lo ih, thuthang cahram cu tui thil a cang reromi pawl le a phen ih a background pawl thawi vun cokcarawi ih vun thlirkhawmnak kha si ṭheu. Hivek hi kan Chinmi ah tampi kan ṭul ih a san cu thuthang fing khat kan vun ngai tikah beisei lo dingpi beisei si maw, beidong thlak tuk vek ih ruah si maw kha a um thei. Curuangah thil hi a khaikhawmpi ih hmuh thiam, muvanlai mit ih hmuh thiam hi a ṭul caan tampi a um. Tui leitlun le ramsung ramleng thubuai, ralbuai thu le ziangmaw lawng si loin thudang hrimhrim khalah hihi thil ṭul zet a si. Curuangah tuiṭum ah thuthang cahram fing khat ka run hrilnak si. Kan thulu ding cu leitlun in kut si ih a zoh menmi do awknak pawl ti a si ding. Lebanon thlanglam ah Israel ke ralkap pawl cu an lut fel zo. Tlunvan ihsin nasa tak ih zarh hnih sung lai bom ih an thlak hnu October ni 1 ni ihsin ke ralkap thawn an vun nor a si, tiah Israel kilhimnak lam ralkap bu in official in an phuang zo. Sinain tuiṭum an mission kan ti ding maw, an operation hi an mai kawh dan ten limited, localized and targeted ti si ih, rikhiah nei, hmuitince nei a si. Cuti a si tikah an tumtahmi an ngah fel ih an mission a complete ahcun an kir mai ding tinak a si. Leitlunpi a buai lanta ding ti vek a si lo an ti duhnak a si. Middle East pumpi cok buai ding a si lo. Hihi thil pakhat kanmah in rak hnaihnoktu tahṭhimnak ah hihi na taksa zaten tinat ka tum a si lo. Hi khuaihli pakhat hi a zang suak tiang ka sawt ta ding ih ka ṭheh cun ka bang ding a si tinak tluk a si. Lebanon thlanglam ih ceng Hezbollah ralruk bu pawl ih hmanmi pagers le walkie-talkie radio pawl an ti puak ciamco thu kha maksak ngaingai thil si. A remcaan le hi thu hi hran in kan run rel leh ding ih voi le khat ah cam khat te ah a rual in an puakter zawn ciamco si. Cumi ah mithi le hriamhmapu tampi an um hnu kan dungzarh hlan deuh si khan Israel thawi an ramri tawknak Lebanon thlanglam an ri tluan hrawngah Hezbollah bukhuarnak hmun pawl cu Israel in vanpar ihsin parh seksek in nasa zetin bom thawn a va nuai. Mitui pager timi kha a thei lo kam ding ih kei tla kha vun study cop nasa ih pager timi cu tui walkie-talkie mipi ralkap ti vekin an hman ṭheu kan hmu ko ding, an tai an thlaihmi phone si tho si, radio vek vun hmeh ih an biak awknak kha. Khavek phun khat deuh khi a si ih pager timi hi cu anih cu hiti biak awknak ciamco le ca saupipi ngannak phone vek ahcun a tlak lo nain ziangah so cucu tu lai ah an hman ti le hihi khua hi hlanpi an rak hman ṭheumi thilri a si nain signal a ṭhat lonak hmun ah anih cu signal hi a kai ban vivo ih hlapipi tiang tower signal hi a kai thei ce ih signal le cakuat kuat awknak ah an hmang tlangpi. Ka lo be hai a si, a ti le thutawite emergency kuat awknak ah a ṭhahnem zet. Curuangah ralruk ih cangvai pawl hrangah cun pager thilri hi radio vek tho a si, hman a rem zet. Khuate lam ih mi bomnak hnaṭuantu ti vek, sivai lam ih outreach kan ti kei cu khuate lam thleng ti vek pawl hin le pawlkom pakhat sung le sung ti vek signal awknak, biak awknak, catawi kuat awknak ah an hman ṭheumi thil a si. Le kan thupi ah kan lut leh ding. Kan dung September ni 28 ni ah khan Beirut khuapi ih Hezbollah headquarter cu Israel pawl in bom in nasa takin an va nuai ih an hotupa, an secretary Hassan Nasrallah telin an hruaitu luban mi 14 an thi si kha. Israel thawi an ramri tawknak Lebanon lamkap ih khuasami mipi pawl thiarfihlim aw dingin ralrinnak an pek hnu, missile le jet thawn cat loin an zit ciamco ruangah zarh hnih sungah nauhak telin mipi 1000 zikte an thi an ti. Mi 6000 in hriamhma an ngah hlei ah mipi tingkhat tluk cu mai khua le ram suahsan in a suk a so ah ral an tlan a si. An hruaitu Nasrallah Israel kut ih a thih cu an tuar thiam lo nasa. Iran le a uite Hezbollah ralruk pawlkom cun phulei kan sam tengteng ding tiah an puak kuai hro an suang nasa si kha kan thei thluh ding ih, nikum 2023 October ni 7 ni si thawk khan Gaza ramah Hamas pawl thawn thu thubuai a thok ih Hamas pawl in nasa takin nikhat ni ah Israel kha an ra nuai ciamco ih an thirdok dih ih, cutawk Hamas thawi an buainak ah khan a pehpar lem lomi tu ih Hezbollah pawl khan ti ṭengṭo tein an run hro ve nasa ih pukpi thawn, missile thawn an rak kap ve ciamco ih, cuih ruangah Gaza thubuai kha hinah Lebanon lam tiangin kangmei kha a kat vivo mi si. Cuih Gaza ram buai kum khat kim a cam a simi ah Israel in Lebanon thlang lamah do awknak mual a ṭhawn so vivo a ti thei a si. Ṭhat lam pan hnakin kum khat kim ah boruak a sosang vivo. Thungaite ahcun Gaza buai a thok pek ihsin Lebanon thlang lam ih um Hezbollah ralruk pawl kom hin missile in Israel an rak kap tuat do rero ih anmai mawh si, anmai meisa muah hmai kan ti thei. A hrimhrim ah Hezbollah ti vek, Hamas ti vek cu thil dang hrang ih dinmi pawl kom an si lo, hriamkai bu an si ih terrorist kan ti kei cu ziangtin kan ti ding, ralhrang pawl an si. Israel dodalnak asilole Israel miphun cimih tumnak ding hrang ih dinmi hriamkai bu hrimhrim kha an si cia ih an hna ding an ṭuan cu si ko. Kan rel zomi 2023 October ni 7 ni ah khan Hamas pawl in Israel ram sungah anmah rori va lut in awnmawi puai hmangtu pawl an va kap ciamco ih mi 1300 an thi ih a hmun ah mi 250 cu ralphaw ah an kai. Cumi lakah Israel mi poimawh pawl khal an tel ih Israel vek hrangah cun zoh liam ci kha si lo lawlaw. Cutikah Israel in kut rulh salnak ah Hamas pawl ih hmunpi a simi Gaza khualipi telin, an ram pum kan ti kei cu ram le khua an i kha sikop deuh thlu ih kha vanpar ihsin smart bomb ti vek thawn nasa ten a nuai ciamco ih kan theih vekin an i kha leisung kua ti vek ih um an si tikah bomb fate le te nau men ih ti theih lo ih nasa takin a nuai ih an tuar neknek si kha. Gaza hmun ram operation ah hin 2024 August thla tiangah mithi zat hi 43,000 an kim zo si. Palestine mipi ting 20 ṭha lai inn le lo an caan ih a mithi lak ih mipum 1300 hrawng cu nauhak an si nghe nghe. Israel pawl ih bomb an thlaknak ruangah Gaza khualipi cu tuini ahcun hnawmpen asilole concrete penpi ah a cang ih a poisau nasa a si. Hezbollah hruaitu Nasrallah bomb hmang ih an philthat ni khai September ni 28 ni ah khan UN General Meeting pi ah Israel Prime Minister Netanyahu cun thu a rak sim rero ih a thusim ding ih room sung a va luh ah khan UN palai zate deuhthaw amah duh lonak kan ti ding maw, Israel ih rallam ih a kut thawhnak duh lonak ruangah duhphorhnak langternak ah room sung ihsin khan an rak suak vualvo ih room sung ih a rak tangsun cu Israel ram palai pawl le zabengtu ding ih an hruai an ti men ih observer kan ti kei cu mal lai lawng an rak to a si. Asinain Netanyahu cun tokham kawlawng hmai ahcun thu cu a sim thotho ih kah colh lam cu a rel lo nasa, an tumtahnak an agenda a tel lo thu a rel ih Hezbollah uite vul ih vulhtu Iran ram khal ngiar ngamnak ṭongkam thawn a co cih a si. Iran in i ngamtak pinah in kap hnik seh, kan zoh liam men lo ding, kan airul tengteng ding a si, tiah a ṭong ih cuih hleiah Middle East ah hin Israel kut ih a dawh ban lonak hmunram khuitawk khal a um lo. Hezbollah ralhrang pawl hi ziangtik ni hman ih an ring tung sal thei nawn lo dingin an ci in kan mih ding a si, tiah a sim sawn riangri. A hlan ih an meeting hmaisat khalah Malaysia le Indonesia cun ram dangdang palai pawl khal in Israel in Gaza le Lebanon thlanglam ram a normi hi an dem nasa ih cuih hmun pawl ih do awknak cu zamrang te ih bansan dingin nasa tein an nor. Sinain meeting rak kaitu Israel Prime Minister Netanyahu cun an rotnak cu ziangah siar loin paukhauh zetin a sawn hai. Zoh rero sehla UN General Conference le meeting pi pawl hi lamtual donsang state phunkhat vek men a si thlang a bang. A zohman in zohman an care aw lo ih, ziangah an siar aw lo ih, mai thu thaw, mai voih thaw tinak lamtual a si. American le EU in Ukraine hruaitu Zelensky hrangah ralthuam bomnak kan pe ding an ti rero lai ah khatlam ah Russia Foreign Minister Lavrov khal in nuclear ralthuam nei ram pawl ih bomnak pek tummi cu ralrinnak pe in hro rak suang ve. Russia President Putin khal in Ukraine donak ah a ṭul ahcun nuclear tiang kan phorh ding, kan hmang ding tiah a rel dah ve fawn. Israel cun US le France in normi ni 21 sung kahcolhnak an rotmi cu a pom lo ih a hnawl. Hezbollah cu an ringtung sal thei nawn lo dingin kan cimih ding a ti deuhdeuh lam si kha. A rel vek ngaingai in July thla ne lamah khan Hamas hruaitu Ismail Haniyeh cu an phil ta ngenge ih, tubaite ah Hezbollah hruaitu Nasrallah an that lala. Iran in Israel parah a lehrul ve ding a ti ko nain tuini tiang ahcun langhngan tuk cun a ti lo. A lehrul lo si lo, a lehrul nain cipciar deuh in video dangah kan run tuah leh ding ih ṭha ṭha men si a lehrul. Iran hin nasa tukin thungaithlak in vun rul ciah sehla Israel hrangah puhmawh ṭha zet a si ding ih Israel ih mei phahmi Iran in a pal a si ding. Cucun a US khal hrawlawk lo theih loin a hrawlaw ding ih Middle East kangmei cu ziang tiang a hliau thei ti le leitlun ralpi tiang suakter thei ah a cang theimi a si. UN cabuai ahcun ziang le Mizoram cozah dan takin na takin kan dem a ni ti vekin an dem aw ton rero ih thinphang ih taw rak sup rero na, ka awk cawl ding ih nor rero na, khatlamah kutdung letin ralthuam rak san aw na, lamṭang le lamṭang saihri an dir aw hnohno cu si. Cuvek fanghrawng khi a rak si deuh si UN cabuai par hi. Culai ah leitlun hmun kip ih tualsung ngaingai ih thil cangmi ahcun ralbuai ruangah bom a tla, hriamhma an ngah, kangmei a suak, thihnak a thleng, mawhnak nei lo mipi, nauhak, nunau, a tar a ṭawt tiangin nunnak a liam rero ih mai khua le ram suahsan in ral kan tlan hnohno zok rero a si hi. Palestine le Ukraine lawng lem leitlun pumpi ah hin ngaihthah a tongmi, zohman in thungaithlak ih an buaipi lomi mipi tuarnak hi a va tam zik em? UN audon sang par ahcun an lam thai kel tein an thai ringring thotho ih drama hrang script an ngan rero ko. Hmual nei cuca lo dingmi ṭongkam mawi hmang zetzet, paukhauh zetzet cu an khak zut zo rero ih an lemcannak don sang parah zabawng in leitlun ram hruaitu kikawng pawl cu an lam duaih do rero hrih ko hi. A cemnet tiang in ngaisak ruangah kan lungawi, nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.